Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Yusmita Sari, NIM 19011031. Saya dari kelas 2A kelompok 1. Baiklah Bu, di sini saya akan menjelaskan sedikit materi tentang pesan utama serta informasi pendukung mengenai batuk pilek dan penyakit yang lebih serius. Ada sedikit penjelasan dari batuk pilek dan penyakit yang lebih serius. Batuk pilek dan sakit tenggorokan serta ingusan sering sekali menyerang anak-anak dan dianggap tidak berbahaya. Meskipun demikian, dalam beberapa kasus batuk dan pilek ini merupakan suatu tanda penyakit yang lebih berbahaya atau lebih serius. Adapun beberapa pesan utama dan informasi pendukung mengenai batuk pilek dan penyakit yang lebih serius, yaitu yang pertama, pesan utama mengenai anak yang batuk dan pilek biasa harus dijaga agar tetap selalu sehat. Adapun informasi pendukungnya yaitu suhu badan bayi sangat mudah turun. Oleh karena itu, kita perlu menjaganya agar tetap hangat jika mereka terkena batuk dan pilek. Bila anak tersebut tidak dapat menyusui, maka ASI diperas ke dalam mangkok yang bersih lalu berikan ke anak tersebut. Anak-anak yang tidak diberi ASI harus sering diberi makan dan minum. Anak-anak belum dianggap pulih sebelum berat badannya kembali seperti sebelum mereka sehat. Pesan utama yang kedua, batuk dan pilek disertai demam lebih dari 30 derajat Celcius berakibatkan sakit kepala, sakit otot dan persendian, serta nyeri otot, dan terkadang juga muntah dan diare atau mumen dapat terjadi oleh pertanda influen A dan H1N1. Adapun pesan utama yang ketiga, yaitu batuk dan pilek biasanya apabila tidak segera diobati dapat menjadikan radang paru-paru. Gejala dan tanda ini pada bayi dan balita umumnya, batuk yang disertai kesulitan bernapas seperti napas cepat. Penyakit ini tidak tergolong berbahaya dan apabila anak tersebut mengalaminya perlu segera dibawa ke rumah sakit atau puskesmas terdekat. Adapun informasi pendukungnya yaitu pemberian antibiotik pada anak yang menderita pneumonia harus sesuai dengan petunjuk dokter. Antibiotik harus diberikan sampai habis kepada anak. Pneumonia ini pada bayi dan balita banyak disebabkan oleh bakteri. Pesan utama yang kelima yaitu bayi, balita, serta ibu hamil dan lansia sangat rentan terhadap batuk dan pilek. Terlebih lagi apabila terpapar oleh polusi udara seperti asap rokok, asap kendaraan, asap dapur, dan asap kebakaran hutan. Pesan utama yang terakhir atau yang keenam yaitu anak yang batuk terus-menerus sampai berminggu-minggu sebaiknya dibawa ke dokter. Kemungkinan saja anak tersebut bisa terkena tuberkulosis. Adapun informasi pendukungnya yaitu anak yang terkena tuberkulosis harus segera dibawa ke pihak kesehatan. Tanda-tanda anak yang terkena tuberkulosis yaitu yang pertama, anak tersebut berat badannya turun tanpa sebab yang jelas. Yang kedua, demamnya sampai berminggu-minggu. Dan yang ketiga, adanya sumber penularan dari keluarga atau dari orang lain. Jika petugas kesehatan memberi pengobatan kepadanya atau pengobatan khusus, penting sekali memberi obat sesuai dengan anjuran dokter. Jika tidak, akan terjadi resistensi terhadap obat yang diberikan, sehingga tidak cepat sembuh jika sakit lagi. Terima kasih Bu, hanya itu yang dapat saya jelaskan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.